Ech weess net ob ech fir d'éischt Kéier drop war, mee mir huet e wierklech gutt gefall an ech konnt mech net méi drun erënneren. Also en ass et wäert, wierklech. E war ganz flott an war wierklech cool. Et war wierklech witzeg an et ass een och gefall an et huet Spaass gemaach. Also ech fannen den XXL ass wéi sou ee vun deene beschten. E kann scho beim Imax mathalen. Si sinn all zwee wierklech cool. War wierklech cool a mir bëssen ze vill gebläert awer soss war flott. De Vëlo dat ass relativ schwéier well do ass een einfach guer net gewinnt dass een egal wouhinner lenkt. Da kann een nach net ufueren an da fält ee schonn. Awer wann een übt da geet et bestëmmt.